Entschülligt Se? Ja? Kennt Se sik hier ut? Ja, kloor. Ik bün ja ut Hamborg, ne? Ik söök dat Ohnsorg-Theater. Oh, Ohnsorg-Theater, ja, dat is heel eenfach. Dat siehst du an'n besten in de S-Bahn na Altona un denn Jungfernstieg wedder ut. Denn gaht Se de groten Plein un denn is dat Ohnsorg-Theater dor op de linke Siet. Sünd Se seker? Se köönt natürlich ok to Foot gahn. Denn seht Se noch en beten wat von de Stadt. Ja, aver denn gaht Se hier liekut, denn rechts un denn wedder liekut. Dor sünd Se denn op de Lombardsbrüch. Dor seht Se de Alster un dat Raathuus. Ja, aver ik harr Hamborg hett ja mehr Brüchen as Venedig, Amsterdam un London tohoop. Hebbt Se dat wusst? Nee. De körtste Weg na't Ohnsorg-Theater is denn, Se jumpt von de Lombardsbrüch daal in de Binnenalster un swömmt op de anner Siet. Denn sünd Se in de groten Bleichen un dor is dat Ohnsorg-Theater denn op de linke Siet. De Alster is ja keen See, ne? Man en Fluss. Den hebbt se opstaut. Ah, aver ik will gor nich so veel snacken. Wi Hamborger sünd ja ehr bescheden, nich? Also hanseatisch is anners, denk ik. Ja, ja, ja. Se köönt natürlich ok üm de Alster rümlopen. Denn hebbt Se ok keen natte Büx. Denn gaht Se in den kleinen Jungfernstieg, den lütten Jungfernstieg, op den groten Jungfernstieg un denn rechts in de groten Bleichen. Un dor is denn dat Theater, dat Ohnsorg-Theater op de linke Siet. Meint is, Ohnesorg-Theater, das ist doch nimmer in de großen Bleichen. Das ist doch da. Da. Reißen.